Bon dia pueblo di Dios, Dios bendiciona boso tur. Awor ta un minuut pasa di tres ora di marduga, nos ta akinan pa nos sigui nos oracion di marduga. Ami ta kere cu for di e prome momento cu Dios El a ben, El a scucha nos, nos oracion, e prome momento cu nos a pone nos mes den espiritu di oracion, 12 ora di anochi, momento ey, ami ta kere cu Dios, El a habri e cielo pa scucha nos oracion. Y awor nos ta akinan pa sigui nos oracion, mi tin riba e mesa aki e viña y e peticionnan cu ta akinan riba e altar. I pa medio di fe nos ta bai realisá nos orashon awor mes. Amén. Ban papia ku Dios. Mi Dios i mi Tata, den e nomber di nos Cristo Jesus nos ta akinan, Señor, tres ora di mardugá. No solamente ami, bo pueblo, Señor, e pueblo, mi Señor Jesus, ku ta kere i ku ta perseverá den orashon. Señor a duna nos fe, i e fe ku Señor a duna nos a trese nos akinan pa ta riba bo altar, pa pidi bo judansa, pa pidi bo, Señor, liberashon, Señor. Mi tin akinan riba mi Tata e mesa. Mi Dios, kada petishon di bo pueblo, di kada persona ku ta perseverá tur djabièrna, Señor Hesus, den ayuno i orashon, e ayuno i orashon, Señor, pa e liberashon spiritual. Kibra, Señor, e maldishon, kita, Señor, e doló, Kita, Dios, e sufrimiento di bo pueblo, caminda nan ta, Señor. Haci, mi Tata, tur cosa ta na ordo. Loke e diabel a destrui, e diabel a destrui e famia, e diabel a destrui e matrimonionan, e diabel a destrui e salud, e diabel a brua completamente hopi bidanan. Pero pa medio di fe, Señor, mi ta suplica Bo, haci, mi Señor, e milager sosode. Haci e milager sosode. Yega, Señor, yega caminda tin un persona den oracion hunto cu nos. Mi Dios, bendiciona e viñanan, Señor, di e Santa Cena di diadomingo awor, consagrá, bendicioná, pasobra, mi Señor, ami ta kere cu un milager espiritual lo sosodé, y ora bo pueblo yega na bo casa, mi Señor, diadomingo, nan ta yega cu Fé i speransa, mi Señor, i bo presensia ta bai kubri nan. P'esei e viña, mi Tata di Santa Sena, ta bendishoná kaba. Den nomber di Cristo Jesus, mi ta hisa mi mana na laira pa pidi bo, Señor, bendishoná Boneiru, mi Tata. Hasi bo poder, Señor Jesus, yega na e lugá aki. Kia, bendishoná e pais aki, Señor. Reprendé tur spiritu malu, potestadnan, prinsipadonan. Sali awor afor di Boneiru. Pone, mi Dios, bo man riba e pais aki. Mi Dios, e situashon mester di kambia, mester kambia, Señor. Manda angelnan fuerte aki na Boneiru, pa riba, pa bou, pa nort, pa suit, i kuminsá reprendé spiritu di morto, spiritu di bisio, spiritu di famia destruí, di pleitamentu, di diskushon i di miseria. Señor, bendishoná e outoridatnan di Boneiru, e minister, e señor Gezaghebber, e diputadonan, tur hende ku ta traha na e polítika, bendishoná, duna nan sabiduria, inteligensia i forsa pa nan hasi Boneiru bai dilanti, Señor. Reprendé spiritu devoradó, spiritu di miseria, tranka. kaminda, sali for di Boneiru, sali for di e pais aki, den e nomber di Hesus. Mi Dios, ainda tin hopi hende ku ta leu for di Señor, ku mester di judansa, Señor. Mientras nos ta akinan den orashon, tin hende, mi Tata, perdí den e visio riba kaya, den prostitushon, den droga. Mi Dios, manda angelnan ayanan pa ranka e demoño ku ta ayanan, Señor, pa nan bira liber. Mama ku ta pidi Señor liberashon di su yunan, transformashon di su famia, hasi e milager sosodé. I jena, Señor, awor, tres ora di mardugá nos ta akinan. Jena, Señor, bo pueblo, e iglesia, mi Señor, universal di Reino di Dios aki na Boneiru ku bo presensia. Hasi, mi Tata, E lugá aki ta jená ku bo presensia, pa ora bo pueblo yega na bo kasa, ora bo pueblo pone planta di pia, mi Tata, na bo kasa, algu tremendo lo sosodé, algu grandi ta sosodé den nan bida. Mi, mi Dios, mi ta supliká bo Spiritu Santu, bin awor i jena, mi Dios, bo pueblo ku bo Spiritu. Miner, Señora, ku ta uní ku nos den orashon, pidi Spiritu Santu jena bo, pidi Spiritu Santu awor toká bo, bisa Spiritu Santu bin riba mi, mi mester. Ter di bo, ó Spiritu Santu, hasi nan konosé bo, hasi mi Tata e persona ei, kada persona ku ta den e ayuno di Daniel, ku ta konsagrá nan bida, hasi nan risibí bo, mi Señor, hasi un pueblo fuerte, disipelnan ta bai nase akinan, Señor, un pueblo ku ta bai glorifiká bo nomber na tur kaminda ku nan ta bai. Si nan ta na kasa, nan ta hiba e gloria di Señor. Si nan ta na trabou, e gloria di Señor ta bai yega ya nan. I bo pueblo por, mi Tata, haña salbashon. Salva, mi Tata, e almanan na Boneiru. Salva, Señor. Bendishoná e obreronan, e miembronan, e disipelnan. Si nan ta pasando lucha, duna nan forsa, Señor. Hasi bo pueblo haña forsa kaminda nan ta. Mi ta, mi Dios, entregá e grupo hóben, e hóbennan di bo iglesia, e hóbennan ku ainda ta perdí, trese nan, mi Tata, na bo kasa. E mayornan, Señor, di iglesia, nos grandinan, e grupo Caleb, hasi, mi Tata, bo iglesia kompletamente jená. Mi ta entregá e orashon aki Den bo man, ku e siguransa, mi Dios, ku awor, tres ora di mardugá, bo presensia ta jená bo pueblo. Esei mi ta pidi bo den nomber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Amén i danki Hesus. Amén. Amén. Bo ta kere? Sea bendishoná. Risibí e forsa di Dios, risibí e ánimo i e bendishon. Amén. Nos a hasi e orashon pa Dios bendishoná Boneiru, pa Dios pone su man riba e pais di Boneiru i e iglesia di Señor tambe jená ku Spiritu Santu. Ami ta kere ku kada hende ku ta bin djadumingu, e Spiritu Santu ta bai jená nan. I abo ta bai konosé bo Salbador di bèrdat. Amén. Un felis mainta. Nos ta bai awor prepará nos pa e di tres orashon, mitar di seis ora di mainta. Amén. Dios bendishoná boso tur. Te djaki un djis nos ta bai ta bèk aki den orashon.